Ja, dames en heren, we zijn weer wat sidequestjes doorgelopen. En we gaan nu naar de Maker's End, de volgende main quest. We gaan niet weer het hele kut-eind lopen. We gaan wel een eindje lopen, maar we hebben hier een save point, wou ik zeggen, een fast travel point. Dus de loopafstand wordt redelijk gereduceerd. Onderweg nog kijken of we wat vosjes kunnen vinden, want een fox skin... This must be where Nassan was supposed to check in. Kunnen we... This must be where Nassan is supposed to check in. Nassan hebben we toch al lang gevonden. Want als we nog een fox skin kunnen vinden, dan kunnen wij... hoe heet het? Die fast travel maken. Unlimited fast travel. En dat is wel iets wat we willen. Maker's End. Fox bone. Nee, fox skin. If she's my mother, why would there be traces of her all the way out here? So far from Norland. Zo is het. Get it. Who is Wie she? is die vrouw? Is Elizabeth Sobek. You. Die Going stem through my focus praat again? door onze focus. Well, go on. What do you know about her? Stay on your present course. Before long, Bandits. you'll know her as well as I do. Maybe better, but be wary. Maker's End is crawling with Eclipse troops. To help you deal with them, I've left some useful equipment just outside the ruins. Your focus will show the location. Die bandits gaan vechten met de beesten. Loot die equipment stash. Nou, dat klinkt goed. Don't spook the charger! Dan gaan jullie lekker daar onderling vechten met elkaar. Ik hoop dat die charger jullie allemaal kapot maakt. Stomme bandits. Campfire discovered, die nemen we even mee. Alle fast travels zijn meegenomen. En door, er is hier ook een bandit camp. Ja, die wil ik dan ook nog wel meenemen, als we dan toch hier zijn. Ja, dat is gewoon hiernaast. De bandit camp is ook een quest maken. Hier. Deze dude geeft mij een quest. Misschien heeft het iets te maken met die bandit camp. Nil. Stay low, girl, or you'll spoil the fun. Fun? Everyone has their reasons. Maybe you kill because you're compelled. I understand. Had a partner who... We hebben die man eerder full of ontmoet. an arrow striking home. While we hunted the bandit scum, his eyes will never dry. Then you're a manhunter. Some kind of mercenary? Call me Nil. I've found where there's strife, there's bandits, picking the bones of the innocent. Then whoever they can catch. Gaan we met hem samen deze bandit camp But why? clearen? You and I could work together. Kill them all. What do you say? Who are you? I don't know you. And I have no reason to trust you. Trust is a rare egg to find, isn't it? I'm just a traveler, with a bow, a concern about the state of these lands, and a missing partner. I don't think you're just anything at all. Let me put it another way. Are you a bandit? Nee. Of course not. Then you have nothing to fear from me. Oké. All right. Someone has to stop them from hurting others. And we will. We'll stop them from doing anything. Save screaming a while. Go ahead and take the lead. I look forward to seeing what you're capable of. Hij lijkt mij wel een waardevolle ally. Oh, ik dacht even dat ik misschoot. Er zijn niet zoveel mensen in dit campje. Lijkt het.
Dat maakt het alleen maar makkelijker om het kamp te raiden. Nee, zo ver kan ik niet schieten, denk ik. Hier is een klimtouw. Dan blijken er in één keer toch wat meer mensen te zijn. Oh, wacht, dit is een bosunit. Nou, niet meer. Ik ben gehoord. Maar niet gezien. You can see them. They can't see you. Precies. Zo zijn er best wel wat heavies hier dan. Zo blijkt. You're giving up. Kijk. In de peiling houden waar ik kan kijken en waar hun kunnen kijken. Coming down steady as a drumbeat. Daar is het alarm. Oh, hier is die dude. Ja, dat is die dude. Die staat aan mijn kant. Daar hoef ik niet per se bang voor te zijn. Hier is het alarm. Hij denkt dat hij mij gezien heeft. Hij heeft mij ook gezien. Oh, dit was goede aim, jongen. Captives. They're not just cutthroats. Slavers, too. Dat komt wel goed. Kijk, zo pakken we ze één voor één aan. Zie je dat? Ongezien. In de rug. Hup. Somebody's down over there. Nee, jongens. Niks gezien, niks gehoord. That alarm will wake up the whole camp. And Nee, more besides. dat alarm doet helemaal niks. Hoppakee. Even wat pijltjes This will bij stop maken. them from sending the signal. Er zijn nog bandits bovenop. Daar beneden is nog een bandit. Is dat de laatste? Lijkt er wel op.
Daar zo. Ik denk dat het de laatste was. Ja. Nou, Neil. Niks op aan te merken, toch? Denk ik. Ik ben benieuwd waar Neil nou gebleven is. Machines running mad. Civil war. Talk to This is the Neil. twilight of the mad Sun King's making. Neil, waar ben je? Neil? Oh, hier. Nee, dus een kaart, ja, een kaart. Oh, son, may this ceasefire be short-lived and the peace be everlasting. Nou, in ieder geval die ding pakken. Waar is de deel nou gebleven? Ancient Vessel is er links achter mij. Zit daar, Neil? Little sweat and hard Karja work prisoner. won't hurt anyone. What a day. Hier is een paarse item. Ancient Vessel. He's also wrong. Even kijken waar Neil nou gebleven is, want die wil ik wel even inleveren. Talk to Neil. Near the camp. Ah, hij is niet waar ik ben. Hij zit daar buiten de camp. Neil, jongen, ik heb jou geholpen. Jij moet mij hier eventjes komen bedanken. Dit kamp is nu van ons, hè. Hij is gewoon weer naar buiten gaan zitten. Een blauwe item. Ancient Charm. Nee. Hij heeft gewoon zitten toekijken hoe ik zijn missie heb uitgevoerd. Ik wil graag respect, Neil. Feels good, doesn't it? Hold it inside you one last breath. Then let it out. I didn't find your partner. They killed him. I hardly feel surprised. He was already getting cocky when we carved through the last bandit camp. I thought he and I were agreed. Only enjoy the killing as much as the challenge. No great loss. Nothing in the wilds I can't handle, just me and the voice of our teeth here. Your bow has a name? The voice of our teeth. You're not just a traveler. That armor was fitted for you. And the way you hold your bow. I said a concerned traveler. I was a soldier, but I was a soldier longer than there was a war, if you follow. Where the arrowhead passes between armor and skin, that's the place I belong. So I make opportunities to find it. It's like coming home. Hij is een Have you strijder ever thought die about gewoon wil hunting blijven machines? vechten. They don't get that look in their eyes. Did bandits wrong you somehow? They wrong us all. They live filthy lives, so they have to die that way too. So you hunt them down to help others? No. For sport. I can't wait for wars anymore. Life's too short and the thrill of death too sharp. If you kill a tribesman, there'll be retribution. Wat een gekke Hunt a man. boar, they complain if you waste the meat. But bandits, they're vicious. They always put up a fight, and no one cares if you kill them. For the greater good, ja. I guess you're doing the right thing for the wrong reason. I'm doing what I love. And what could be wrong with that? We're done here. Here? I'm afraid so. But we live in a world of ruins, and bandits are drawn to them like infection to a wound. You wouldn't let that infection set in, would you? I'm sure we'll meet again. Maybe. If it can't be helped. If we pass each other by, we'll know it by our work. Nou, graag gedaan. Dan ga ik nu verder met mijn quest. Vind je dat goed, meneer Neil? Want we hebben een equipment stash in de buurt. En we hebben de ruins, waar we dus op zoek gaan naar mogelijk onze moeder. Ja, mogelijk onze moeder. We hebben net een naam gehoord via de mysterieuze stem in ons oortje.
Waarvan we dus niet weten wie het is. Ja, we gaan het meemaken. Hier hebben we een bandit gekild. Hup, geld meenemen. Equipment stash, go to the ruins. Optional objective, gewoon meenemen als kan, hè. XP is XP. Hier liggen wat dode robots. Campfire discovered, ook meenemen als het kan. Fast travel points. Ik dacht al, ik hoor wat lopen, en dat is daar. Ik ben benieuwd hoe die equipment stash er dan uitziet. Hier staat iemand. Een handelaar. Een rare plaats voor een handelaar. Ik kan ook alleen mee treden. Er staat ook iemand. Die beesten zijn vriendelijk. Boy, now what? Die beesten zijn niet vriendelijk. Ik heb me vergist. Ja, beesten, als jullie stoer willen doen, dan kun je hem krijgen ook. Kom op. Ik probeer hier vredelievend door te lopen. Er ligt hier een item. Oh, hieronder ligt een item. Een lore item. Ik dacht die beesten staan er gewoon rustig te grazen. Ik loop er langs. Maar ja, uiteindelijk stonden ze niet te grazen. Ik neem ze te grazen. Go to the ruins. Loot the equipment stash. Ja, dat gaan we eerst doen. Er is hier ook een corrupt zone volgens de map. En een campfire. Oh, dit is de equipment stash. Right where I said it would be. Een ropecaster. Die heb ik nog niet. Selection. I'll put those to use. What? Een ropecaster heb ik nog niet. Die kan ik dan op de onderkant zetten. Why are you doing this? Because I want you to succeed. Good hunting. We'll talk later. Wait! Hij praat met mij, maar we mogen niet weten wie hij is. We gaan deze ruïnes inspecteren. Daar loopt iemand. Er is een cultist. Corrupted watchers. Eclipse. Just like you said. Ze zijn cultists, maar ook corrupted vijanden weer. Schiet mis. Forged ear delvers made off with the ancients long ago, but not the ancients buried in the ground. Kijk, die dudes die zien mij niet, maar die worden wel allemaal één voor één opgepikt. Hé, wat gebeurt hier nu? Er ontploft iets in mijn gezicht. Maar wat dan? Nog een cultist? Nou, ik ben niet bang voor die cultist. Ook niet voor die beesten. Hup. Hier, geef me jouw geld. Getting soaked from melted snow. Ik moet daar dat kamp in. Ik heb alle beesten hier en alle cultists hier gekild. Toch? Nee, daar is weer een cultist punisher. Creepy. All these ruins. What did the old ones do here? Oh,
Wat doen ze hier allemaal? Ja, goeie vraag. Corrupte beesten. Cultists. We zijn hier iets van plan met z'n allen, maar we weten niet wat. Nee, hij is niks meer van plan. Zijn enige zwakke plek is zijn oog. Dus daar moet ik hem raken. Ja, de missie is go to the ruins. De missie is niet maak alles en iedereen dood wat je tegenkomt. Hoewel dat toch wel een effectieve methode is om daar beter te komen, denk ik. Als die Watcher zich omdraait, dan ga ik toch proberen om in zijn oog te schieten. Nou, als die cultist dan eventjes op onderzoek uitgaat, pak ik die ook aan. Kijk, dat gaat hij ook doen. Maar daar zit ook weer zo'n groot beest. Een corrupte. You're going down. Oh, ik ben gezien. Nou, of ik gezien ben, weet ik niet. Maar die cultists... Hier. Lekker allemaal critical hits. Ze hebben me misschien gezien. Hier, lekker voor je. Might have to climb, niks ervan. Ik own jullie allemaal, jongens. Niet stoer doen tegen mij. Ongezien, iedereen uitgeschakeld. Zo, heb jij geld gedropt? Metal shards, heb, meenemen. Jij nog geld gedropt? Ja, meenemen. Hier, geen vijand meer te zien. Corrupte, meenemen. Maar hier hoor ik toch nog wel stampgeluiden, dus hier is misschien meer aan de hand. Hoor je het? Ik zie niks, maar ik hoor heel veel. An explosion. Ja, een explosion, dat hoor ik maar. Nogmaals, ik zie niks. Ancient debris. Ancient vessel, hè, nemen we mee. Ik hoor heel veel, maar ik zie niks. Ik kan hier naar beneden, maar wil ik naar beneden? Ja, ik zal wel moeten. Easy, easy. Eloy heeft iets gezien wat ik nog niet heb gezien. Jezus, wat een beest. Maar het is een turret, het is geen beest. All weapons operational. Time to get it moving and be quick about it. No date. Deathbringer, weakness, fire en stroke. Another Deathbringer down out the ranks. Has to be one of the Deathbringers Owen talked about. I'll never get into that tower. Unless I destroy that thing first.
Weakness for fire. Focus. Stop working. I've disabled his focus. The rest is up to you. Behind. Steam's blasting out. I wonder if there's a leak. Oos. Ik zie niet waar ik naartoe ga. De camera werkt niet mee. Dat ding hitten met fire op zijn zwakke plekken. Nou, die is kapot. That's right. No one here. Hier. Daar loopt nog een cultist sniper. Die moeten we nog even aanpakken. Oké, headshotje. Did it. De officer. Those things pack a punch. All right. Een eclipse focus. Let's see what you have to say. We worden corrupted. What is this? The entity lives. Unacceptable. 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 Hades praat tegen ons. Hij noemt ons The Entity. Hades noemt ons The Entity. What the hell was that? Hades? En dan zijn... Hey! Mysterious stranger, did you see that? No answer, huh? Figures. En dan gaan we hier maar naar binnen. Just keep getting stranger. Looks tight, but I can... Hier is weer zo'n mysterieuze deur. Hold for identiscan. Ja, we werden niet herkend eerder, hè? Genetic profile confirmed. Entry Dr. authorized. Sobek. Greetings, Dr. Sobek. Please step inside. Dr. Sobek. Nu kunnen we zien wat hier gebeurt achter die deuren. Maar wat is dat dan? Dr. Sobek, you are 355,510 days overdue for your meeting with Mr. Farrow. Mr. Farrow. Oh, flikker naar beneden. Wait. 350,000. That's hundreds of years ago. What's going on? Wat is hier gaande? Maar dit ziet eruit als die grot waar ik mijn focus gevonden heb. Wat is hier aan de hand? Zien we hier nog andere dingen? Lijkt er niet op. A Deathbringer. Or a statue of one, anyway. A machine built to kill. And they honored it? Welcome to Pharaoh Automated Solutions, where all the problems of tomorrow are being solved today. With over 25,000 human employees based in nations and corporate holdings across the globe, Pharaoh leads the world in every... Een receptie. What were they doing here? It was a corporation.
A group of people not unlike a tribe. They made machines. Yeah, go on. I've uploaded some data files to your focus. Wie is die stem? They'll help you understand. Wie is die stem? Waarom ligt deze loot in deze basis? The air. There's no soul to it. Not even old death. Nothing natural. Another cave-in. But I could get through. Er klopt iets niet. Maar wij lijken dus op die dokter. Het hele gebouw stort in hier. Ik schrok wel een beetje, mogelijk. Looks like I can climb here. Ja, daar lijkt het zeker op. En er ligt hier weer loot. Allemaal wel een beetje low-level loot. Ja, daar wil ik heen. Maar ik kan niet aimen waar ik spring. Use that as a ramp to get back up. Ik ben benieuwd waar dit uitkomt, want het is hier een vreemd gebied. Go to Ted Pharaoh's office. Supply crates. Wat vaag, Way jongens. up. What's left of it. Waar gaat dit naartoe, joh? En misschien nog wel belangrijker, wat is dit allemaal? It'll be a long way up. Frozen metal most of the way. Not making this easy, Dr. Sobek. Hey, fast travel packs, nice. If plants can find a way to hang on up here, guess I can too. Kan hier ook naar rechts? Wil ik dat? Nee, ik wil gewoon naar boven. Frost on my eyelashes. Het vriest hier. Hier ligt weer zo'n ding. We zijn in één keer buiten in de sneeuw. Fatty meat hebben we nodig voor die unlimited fast travels te maken. Dus daar ben ik ook wel blij mee. Klimmen. Ik ben benieuwd waar dit heen gaat. Ik kan hier nog verder omhoog. Ja. Allemaal supply crates liggen hier nog. Metal vessels. Ja, die hoef ik niet. Ted Pharaoh's office. Oh, hier ligt weer een datapack. Ja, we blijven omhoog gaan. Waarom niet? Oh, ik kan omhoog, maar ik moet hier niet omhoog. Ik moet hier naar rechts. En er is hier alsnog een looproute omhoog.
klinkt weer omineuze muziek hier ineens. Hier ligt weer een lootcrate. 9 rocks. Die bewaart er nou stenen in een kist. Daar ligt ook weer een lootcrate achter. Kijk, wat zie je dan in bewaren? Fast travel packs, dat is mooi. Kan ik altijd gebruiken. Hier is weer een data pack. Waar gaat dit naartoe, joh? All it takes is a few good handholds. Nou, zo is het. Alright, made it. Wonder what we'll find. Nog een fast travel pack. Vergaderzaal, een computer. All data has been erased from this device. Do you wish to deploy alpha privileges to recover purged data? Oh yes, I believe I do. A file has been recovered. Oké, die ligt hier. Elizabeth, good to, it's been years. Where's your legal team, Ted? No need. I dropped all 18 lawsuits the moment you landed. I assume your data confirms this. Alright, this promises to be interesting. Perhaps we could have lunch brought in. You know, get reacquainted. I know you, Ted. You screwed something up, something big, or you wouldn't have eaten the crow necessary to get me here. So spit it out. There's a glitch in the chariot line. Your killer robots? Peacekeepers, yes, those. So shut them down. Obviously, Liz, we would, if we could. They're not Die robots zijn voor zichzelf begonnen. Has gone rogue, Ted. It's worse than that. Show me the data then. And we'll take that lunch. Alone. Ted Faro brought Elizabeth Sobek here. Maar waarom? They hated each other. Oh, dat... Another file has been recovered. Oh, nou kijk aan. This isn't a glitch. It's a catastrophe. Fully aware. It's bad. Bad? Jesus, Liz. It's not bad, Ted. It's apocalyptic. You built a line of killer robots. Peacekeepers. That consume biomass as fuel. In emergencies. And you made them capable of self-replication. Limited, self-manufacture, controlled. Not anymore. The glitch severed chain of command. The only nation this swarm answers to now is itself. You think I did? Everything else is just food. And at the rate it's replicating, Ted, it will strip the Earth bare in 15 months. We're not talking fall of civilization. We're talking extinction. I get it, Liz. So how do I stop it while it's contained? It's not contained. It can't be. You know what I mean. Right. Before the truth gets out, you mean? Liz, I will do anything you say. Keep working it, and whatever you recommend, I'll do. I'm gonna hold you to that, Ted. Dus die Liz is de slimme vrouw. The Faro robots threatened all life on Earth. But somehow she defeated them. The world of the old ones fell, but life went on, or we wouldn't be here. A final file has been recovered. Project Zero Dawn. Jesus, Liz. There has to be another way. Project If Zero there were a Dawn, nicer way to naam fix van de your game. mess, I would have proposed it. But this? This? When I asked you to find a cure, I didn't expect it to be worse than the disease. It's not, Ted. It may be grim, but it's our only chance. Now sign the proposal. Sign it? I can't sign that. Yes, you can. That? Liz, I cannot in good conscience sign that. You've got a choice, Ted.
I know. I'm speaking to you from a VTOL en route to U.S. Robot Command. In 15 minutes, I meet with General Harris and the rest of the Joint Chiefs. Generaal Harris. What? Altijd Are Harris. you crazy? Now your choice is what I tell them. Sign, and I'll tell them the wealthiest corporation on Earth has guaranteed the funds necessary to build Zero Dawn. Exactly as I've designed it. Or don't sign, and I will make sure they and everyone else on this planet knows the real cause of the glitch. Jesus, Liz. You don't have to threaten me. Bedreigingen. I'll sign. Look on the bright side, Ted. From here on out, you get to do what you've always been good at. Footing the bill while others get their hands dirty. Ze vinden elkaar niet aardig inderdaad, nee. What made her solution so terrible? What did she do to stop the robots? We weten het niet. Executive access detected. Express lift opened. Express lift opened. This doesn't add up. Sobek couldn't have been my mother. She lived ages ago. All this searching and I'm still no closer. That's your reaction to everything you've just learned? To whine like a spoiled child? You should really try talking that way to me face to face. As you wish. Hey. Do you really have no idea how monumental are the discoveries you just made, Aloy? I expected more of you. So, you have a face. Got a name to go with it? Of all the questions you could ask right now, that's the one you choose. I've spent decades searching the ruins of the old ones, trying to solve the mystery of what happened to them. For years, I've suspected that Pharaoh robots destroyed their civilization, but I could never confirm it. And in minutes, you uncover more ancient knowledge than I have in a lifetime, and what you want to know is my name. Moet ergens beginnen. That's my name. Now, Silence. why don't you try Goeie asking naam. another question? Something less trivial. You have no idea what I've been through. How hard it's been. My whole life, I grew up not knowing who I am or where I came from, and then come the Eclipse trying to kill me just because I look like this Elizabeth Sobek woman. And they killed the man who raised you and you found in the mountain as a baby. I already know this through your focus. The point is, every time I take a step forward, the answers slip farther from my grasp. You just don't understand. It's not that I don't understand, Aloy. It's that I don't care. If the answers keep slipping away every step you take, then you best start running to catch up. Maybe then you'll realize just how big your problems really are. What exactly are you talking about? You've chased a personal riddle into a crowd of larger mysteries. The common thread is your connection to Elizabeth Sobek. But what is that connection? She couldn't have been my mother if she lived centuries ago. We don't know the connection yet. The only way to find out is to keep going, to keep making discoveries. Thanks to you, we've only just now learned that Pharaoh robots once threatened to end life on Earth. But it didn't happen. The Old One's civilization was destroyed, but life was saved. Obviously. So, what did Elizabeth do? How did she stop the robots before all was lost? What was Project Zero Dawn? Exactly the question. Now, Volgens mij hebben we niet heel veel are you keus. ready to go get the answer? Of course I am. Then why are you still standing here? Not so fast, Silence. You've got some explaining to do. I've told you quite enough. If you still got questions, be quick about it and stop wasting my time. So far as I can tell, the Eclipse are just following orders. It's Hades who wants me dead. Who is he? I don't know. The Eclipse describe him as a buried shadow, some kind of devil.
That thing that spoke to me outside, that made that focus explode. That was Hades. It didn't seem like a person or a machine. More like a phantom. With a terrible voice. All that's certain is that he wants you dead. Maar waarom? Because of my connection to Elizabeth. Has to be. Hades is using the eclipse to resurrect feral robots. But if Elizabeth found a way to stop them centuries ago, if she made special weapons, maybe Hades is worried I'll do the same thing. In some of the ancient data I've recovered, there are hints of so-called super weapons being developed. The super weapons. Maybe to stop the robots, the civilization of the old ones had to destroy itself. Now if that's enough talking, be on your way. Oh no, I'm just getting started. You've been getting a free ride on my focus, risking nothing while I risk everything. All I have to do is take this thing off my head, and you'll be blind, deaf, and dumb. So quit complaining and answer my questions. Very well. Proceed. You said you've known for some time that Faro war machines destroyed the civilization of the old ones. The evidence pointed that way. But until now, I never knew the full scope of their danger. That they could process organic matter into fuel, or that the Horus class could manufacture more robots. Like a cauldron on legs. But the robots we've seen so far, the Corruptors and Deathbringers, they don't do those things. Not yet, anyway. So far, we haven't encountered any that are undamaged. At full power, who knows what they're capable of? Ja, dat weten we niet. Who are you, Silence? And what are your intentions? You really need to make this personal? I'm a lone wanderer who left his tribe behind a long time ago. An explorer of forbidden places, a searcher of lost knowledge. Exactly as I said. Why do you know so much about the eclipse? I happen to know a lot about a lot of things. If what you're really asking is whether I work for the eclipse or anyone else, I don't. I am nothing if not independent. Okay. You've been using my focus to spy on me. How's that possible? Every focus emits a signal, a voice that only other focuses can hear. I know how to string those voices together, how to make them talk to each other, to communicate, even over vast distances. How do you learn to do that? Years of study and experimentation. In principle, it's not so different from how you override machines. I override focuses. And you can spy through other eclipses' focuses too. Dat is wel behulpzaam. All I'll say is that overriding the connections is complicated. Is there any chance that Elizabeth Sobek could still be alive somehow? It's highly unlikely, but not impossible. Some of the ancient data I've recovered includes mentions of life extension techniques. Pharmaceuticals mostly, an ancient word for medicine. But some were still trying to Een define ways ancient of word. freezing Het and woord dat wij unfreezing nu gebruiken in deze tijd. Freezing and unfreezing people? Cryogenics, they called it. Ja. But there were problems with it. Given Elizabeth's technological acumen, I can't definitively rule out that she found a way to make herself immortal. But this is speculation. Wasting time. Nou, dan gaan we maar verder. Elizabeth told Ted Faro she was headed for a place called U.S. Robot Command to tell people about Zero Dawn. The place still exists as a ruin. The Asaram call it the Grave Horde. Grave Horde? Cheery name. Die naam hebben we You'll eerder find gehoord. it in the eastern mountains, buried under the tangled coils of a metal devil, or a BOR-7 Horus, rather, as we're learning to call them. I'll contact you when you get there. I can't wait. Someday we'll meet in person, and your manners had better be improved. Nou. Baker's End Getting down will be a lot faster hebben than wij that, at gehaald. least. En dat US betekent Robot dat wij bij Command een nieuwe next. quest komen. Zero Dawn. Learning the Secrets of Zero Dawn. Is dat dan ook de quest die we gaan doen? Dus hebben we ook nog The Sun Shall Fall.
Dat is de revenge op die Sun King. Ja, laten we dat eerst gaan doen. Maar dat gaan we wel doen in een volgende video. Dus ik zie jullie graag ook in het volgende deel. Tot dan!